Jo jo bap lok, bei lok, ma lok, bon lok. Ta ecche mui ajir olungi di, toma idu topic-ko olode PCJSS-or andolon bertho, tar je protishruti, uddesho lokko bertho ebong sese PCJSS dhongser pothe, biluptir pothe. Hittei siyen mo bektigoto motamot ba pokkottun hombe. PCJSS-or andolon hittei sej oi gelogoi, hittei osopol olo, ba hittei bilupti oi jalloi. Tar karon olode enekke. Ikko jade onyo jattoi lorai guri ejette, odhikarottei jador sinno majara rokka guribatte iyen notun kisu noi. Itihas mote prithibir manob sobbota suru hoite ei juddogani soli ejer. Bor jattune sigon jattunore dumi ragan, kimba ostitto sej guri don, sason soson goron, iyen olode jogotor niyom. Aro hoi jug thebo pittimit siyen karor kono dharona nei. Bana bile ami ei iyot sasito, sosito, nirjatito, nipirito ta noi. Pittimir moddhe aro bohut dejot, bohut jagat ama dokke jati agon, tarayo nirjatito, nipirito, tarayo sasok gostittun agrasonor shikar. Iyen sotto. Te jaok, sindi no jim mui. Mui mor prosongobot ejong. Siyen olode ikko jade sasok gostir agrasonottun bajibatte tar lokko hi? First lokko olode nijor ostitto tige ragana. Ostitto mane olode majara, ikko jador majara sinno, Ingrejidi identity hoi. Ortat nijor culture, sanskriti, bhasha, okkor iyeni tige ragana. Se loge nijor bhumi, ortat matribhumi, purbo purushunor amar aju biju nanu bhumi, jaga jomi rokka gorana. Te se poredi olode nijor odhikar, ortat right protistito gorana. PCJSS-or berthota ei diyen jinijot. Ek olode jatiyotabad chorcha, ditiyoto odurdorsita, bana subida pebatte ecchede PCJSS-e. Ta andolonan sollede, siyen oi dega jatte. Ei je PCJSS-or je ojatiyotabad chorcha, jemon patte suru elode Jummo, Jummo name kono jat nei pittimit, ostittohin ekkan porichoy. Te se poredi upojati, upojati olode jati noi sibe ekko. Hono upojati mane ekko jati noi ar ki, upojati. Ta se poredi olode bile adibasi, khudro nrigostir, kono jatir moddhe no pore siyani. Ei je ojatiyotabad chetona loi ami amar mon manosikota palteye, nij nij porichoy, je ekkan uggo jador je identity porichoy, ekkan je abeg thai, se abegkan manuchchune are peleyon. Se Jummo, adibasi, khudro nrigosti, upojati chorcha gotte gotte amar Changma, Marma, Mog, Tibire je amar ekkan jatiyotabod chetona thai, ami siyen huri pelleyoi. Te siyenor huri pelanar karone hi oye, uguddo ami Banglagan chorcha gocchi, kottor gurinei. Lega sikke Bangladi. Bangali ona oi jeyegoi. Ama bachchan ikkunu hi nang hoide ami hoda hode 60-70% hi nang hoide ei Bangla ro, Bangla sobdo mix oi jandoi. Ami judi ikkunu Changmagune hoda batta hole Bangalune aramse bujon. Te iyen olode PCJSS-or sobcheye boro berthota. Ei je manuchchun jekke Bangali ona oyon, ama culture, sanskriti, ami jekke jatiyotabodtan areye, sekke hi oyon, manuchchun dhire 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 subidaponti oyondoi, establish ponti oyondoi. Jindi subida peyon ba jindi subida pan, sindi jan. Ami 100 tenga loi beja jei, 500 tenga loi beja jei, 1000 tenga loi beja jei. Ekdom sosta oi jeyegoi ami. Karon ami bana subidaponti, nije bajile baper nam. Amattun honno jatiyotabod nei. He? Ei PCJSS-e iyen moha bhul gocche. Moha bhul gocche. Se poredi je odhikar holung mui. Are odhikar penei hi obode? Ami jodi bekkun Parbotto Chottogramot Musulman oi ai, Bangalo dokke sengeda oi ai, jodi ami odhikar peye di oi, te se odhikaror amar mul hi gurutto ejer amar? Jot amar ostitto tigi no tebo, amar dhormo, bhasha, sanskriti okkor tigi no tebo goi, sot ami odhikar peneyo hi lab? Amar se odhikaror pisone dumurinei hi lab amar? Jot amar ostitto tigi no tebo. He? Te ei je jatiyotabad hin odurodorshi chetona olode PCJSS-or andolonor osofolotar, berthotar ebong nije dhongso onar hinanghoide mul karon. Sen jodi example jodi donge oi mui. Ei je PCJSS kormigun prothom Sontu Babu hoite suru gurinei, prothom, ditiyo, tritiyo sarir netagunor je projonmogun agon, igun bekkun jatittun hinanghoide iye, bicchinno oi puri jeyondoi. PCJSS-or soyong neta kormigunor hinanghoide projonmogun ecche Changma baje madi no paron, Changma hoda hoi no paron. Tumi bab, PCJSS-or netagun, Sontu Babu projonmogun, Changma baje madi no pacche, Changma hoda hoi no pacche, Changma no bujje projonmo, Sontu Babu projonmogun. Sontu Babu projonmogun. Do you believe it? Te Changma hoda hoi no pacche, Changma hoda buji no pacche, Changma baj, Changma okkor ligi no pacche, se sigun hi Changma hoide nai? Ami sendekke Changma jatiyotabad chorcha no sido. Somossakkan do siyot. Te ikkunu hittei jatiyotabod chetona dorkar ikko jadotte? Bego agedi, odhikar pebar agedi. Jemon ei Latin America hoite suru gurinei Africa, Asia do hoyekkan dej age, bohu jati tara dej goton gojjon, ei odhikar peyon, hintu tarar ostitto ragei no paron. Dhormo ragei no paron, bhasha ragei no paron, sengera ragei no paron, culture, sanskriti ragei no paron. Te odhikar peyon thik oi. Te siyot tarar bhasha, okkor, sanskriti, sehara, khaddo, boddo, oitijjo ragei, iye, nei gurinei odhikar penei tara lappan hi oye? Mui do mone nw gorong ete lab oye. Se dokko jadoi nw elo. Jadoi nw olo. Je jattottun hinang hoide ei culture, nijosso culture, sanskriti, oitijjo, bhasha, okkor, dhormo nw tebo, sibe do jadoi noi. He, siyen do hinang hoide guruttohin ekkan jati sigun. Te ditiyo olode jemon pittimir moddhe judi ei sobcheye lora heye, daba heye, nirjatito, nipirito jati olode Ihudigun. Tara icche 3000 bojor Jisu Kristor age hoite hinang hoide tara nirjatito, nipirito. Kintu pittimir moddhe ikko jati bilupto no oide, sibe olode Ihudi jatibo. Pittimir moddhe sei 3000, 4000 bojoror age hoite je nirjatito, nipiritor je sasok gustir agrasonot porinei hajar hajar jati bilupto oi jeyondoi. Tar moddhe ekmatro Ihudi jatto bilupto no oide. Tar ekmatro karon olode tarar jatiyotabad chorcha, nijor ostitto chorcha, jatiyotabad chetona. Te tara hinang hoide ostittogan tige rageyon, andolon choloman roye, sei loge tara ostittogano tige rageyon, dejjano uddar gocchon, odhikaro rokka gocchon, adai gocchon. Te ei je ama Parbotto Chottogramot hinang hoide PCJSS-or odurodurshita netritto ebong hinang hoide jatiyotabad hin netrittot ami nijeyo sej oi jelloi, jagagano arer, ostittoyo sej oi jelloi, hicchu ragei no parilong. Iyen olode bhul, iyen olode berthota. Ta amar ei je ami je technology jugot, notun adunik jugot thenei judi ami ei bhulan guri di oi, amattun iyen manansoi noi, iyen puro lojjar. Sutorang amar ekkan nuo gurinei ei je iye ostitto rokkar andolon, biplob, revolution gori tulana dorkar. Ei je PCJSS-or je chorom ekkan berthota, iyenottun amar sikka grohon gorana dorkar bili mui mone gorong. Amar ikkunu odhikarottun ostittor jatiyotabad andolon gori tulana khubi dorkar, nole ami sej oi jebongoi, ekhono tigi thei paribong. Amar jatiyotabad, amar oi Ihudiguno dokke gurinei hinang hoide Semitic jatiyotabad dharon gorana dorkar. Ami nole tigi pattok noi. Dhonnobad juju bekkunore.